أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما وارزقني فهما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Bapak-bapak, teman-teman lebih ke hadire, saudara-saudara sellekki, tokoh-tokoh masyarakat, pegawai syarah kita, panitia pembangunan masjid kita Al Ansor, jamaah salat subuh, ibu-ibu yang insya Allah semoga kita senantiasa berada dalam keadaan kondisi bimbingan, hidayah dan inayah taufiknya kepada Allah, kepada kita sekalian. Nassabariwi pakkamase simatane ritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada lao ridi maneng. Nasaba agama sukku, nikmat malebbi, pakkamase utama pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nassabariwi pada engkaki hadire. Sebenarnya itu salat subuh berat. Nasaba mage, okkoi assennang-sennangengnge te monro na iteddu. Jadi itu sempajang subuh e termasuk keutamaan. Innal fajri kana masyhuda. Sesungguhnya salat subuh itu disaksikan oleh para malaikat. Salawat nennia mapassalama masse lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menjadi syarat setiap pembicaraan yang baik, hukumna nakennaki kewajiban massalawa lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkai nautus Puang Allah Ta'ala ko lebo'na lino, passukku tagi-tagiwi ajaranna tau linoe. Pa ero maladde je tu penting okko lino, iyami tauwe be. Iyaro sisae maciomi. Asana olokolo'e, sapingnge, tedongnge, maciomi ko to linoe. Jadi iyanaro barakka pakkamasena Puang Allah Ta'ala lao ri sesena tau linoe, laiutuskangngi nabi mabbempingeng. Jadi itu assosorenna kenabiang sibawa kerasulangnge pembimbing khusus. Sarekko ammengngi ero tauwe aja napusa tuo. 25 nabi engka to kada 124.000 nabi sibawa suro nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nabi-nabi dioloe sibawa suroe, siddi onroang, siddi to nabi. Biasa siddi suku, dua nabi. Ero Bani Israil sibawa Nabi Musa alaihissalam, Nabi Harun, siddi mo zaman, siddi wettu, siddi to onroang Mesir. Ya. Biasa kaum Tubba, kaum Madian. Laipanonnoreng maneng nabi, sarekkoammengngi masennangngi tuo. Pak, Masya Allah, bapak-bapak, to malebbi engkae hadere, iji tunrongnge lino, iya ko engka tau tali masussa tuo, demi je nalolongeng apa turo petunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala itu tau itu. Iya. Naiya lino yonroi nyameng pagaje ya seddi rasa-rasa ero kada kawe maneng kaje. Iya lino yonroi kanja'na. Iya. Pa ibandingi ero atuo-tuotta ko laleng pettanna tomatoa malebbita indo'ta. Anro macipi yonroi, lengkap mui pakkakkasa ko ri laleng, tapi de naipake. Bara makkeda engka matatta, engka doccilitta, engka timutta, ajeta, depa to jokka. Tapi makanja mato ko ri laleng yonroi tuo, tuo mato, tuo mato. Iya mana iya lino yonroi, jamaah salat subuh yang sama hadir. Pada je ko de nagaga aga-aga, degaga. Ya. De namiga suruga ko lino, na de nakkeda te ko kaji suruga tu monro. De metto gaga suruga ko lino, de. Moje pekko, anummu ko tu lengkapna gagammu, engka maneng, engka kekurangan, ko tu tette engka kekurangan. Iya lekko dalle mega istana, galummu maloang, dare'mu maloang, pakkakasaddi engka maneng papole, engka si kekurangan, nulle de nialing anak. Cinnaku kepunna anak, waramparang paeganna, de gaga mana i matu iya gage. De gaga to suku, engka si tau mega anakna, macipi-cipi sia tuo-tuonna. Wah, iya ko anak malappo, tapi wah, ekonomi sia je makurang. Ini, iya lino jamaah salat subuh yang sama hadir, de metto, tania anro sukku. Ya. Iya ko siaga eganna ayat, ya, mau eganna podani makkeda, "Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Wal akhiratu khairu wa abqa. Jadi, massossoreng, naiya alena, ale malebbina Nabitta Muhammad, terus siddimi risalana Nabi itu, siddimi. Ani'buduni hadza siratan mustaqima. Sembahlah Allah, itulah jalan yang lurus. Ani'budullah wajtanibut taghut. Assompaki lao ri Puang Allah, mappammula neneta Adam, yang nabi, yang rasul diutus, semuanya misinya menyembah Allah. Assompami lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ani'budullah, sembahlah Rabbmu, pencipta dan pengaturmu dan pemeliharamu. Hadza siratu mustaqima. Iyanaro yaseng laleng malempu. Iya je tu laleng malempu, iya talijillawe engkani. Iruntu'ni di bangsanata ya. Alhamdulillah. Pa okkoni ri laleng atturu'e, ri laleng assompangeng lao ri Puang Allah, iyanaro yaseng laleng malempu. Magi pelle natali to makkeda mopa, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim." Menjadi syarat iko ri lele, ri sesena sempajangngero surah Al-Fatihah. De natokko laleng majjalengkoe monro, natali ipau mopi ero ko surah Al-Fatihah, makkeda, "Ihdinas siratal mustaqim." Mancaji syariat, mancaji rukungngi ri sesena tau napala'e surah Al-Fatihah. De nawedding de naibaca surah Al-Fatihah narekko to massempajang. Tapi di ustadz e, yale moi kebijaksanaan, yako melo moi kasi massempajang natakko, de haje napalai, surumi lo mabbere jama. Iya nalomo tu mangeribi, issa, subuh, tellumpuleng, aga natu ko demo pa napalai natalina. Napau te kuro imami yolo, iya. Nah, iyaro salat itu khusyuk, engka saat-saat keindahan salat itu memudahkan segala bentuk memori organ tubuh kita interaktif kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hidayah dan inayah ini seperti hanya dengan membaca surah Al-Fatihah itu tidak mudah, tidak gampang, apalagi dengan isi-isinya, kemudian dengan makna-maknanya itu luar biasa, jamaah salat subuh. Sebab magi ro surah Al-Fatihah na heba, Ummul Kitab, okko maneng ero tassingkerru, iyaro ayat 30 juz, okko surah Al-Fatihah. Barakallah jamaah salat subuh yang sama hadir. Ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paccappurengngi, de nagaga nabi. Laitutu'ni kerisalahangnge. Laitutu'ni ero wahyue, okko ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ero ayat paccappurengnge turung Al-Maidah ayat 3, makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim," kanja'na. Engka hadis pura runtu makkeda, bennengnge okko Yahudie nonno iya aya'e, naperingatiwi secara besar-besaran setiap tahun. Agaro, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yauma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Tellu kalimat malampe-lampe makkeda, Pada hari ini telah kusempurnakan din ini. Sukkuni, purani mammusu tauwe, purani massekka tauwe, purani mappuasa, purani berhaji, purani berumrah. Dena gaga ajarang sangadinna purani nappitang ale malebbina Nabi Muhammad sallam. Ri tellue perkara, iyanaritu maddupa werekkada, iyarega maddupa pangkaukang, iyarega sahabat malebbina pigau'i natakko de nataguri Nabitta, wedding yala rujukan para sahabat. Abu Bakar yang melakukan sebuah pekerjaan, kemudian Nabi tidak menegurnya, itu sebuah ketetapan yang boleh dijadikan sebuah rujukan dalam kehidupan berislam. Kemudian, "Wa atmamtu alaikum ni'mati," dua kesempurnaan. Sibawa okko toiro napassukku toni Puang Allah Ta'ala nikma'e ko agama itu. Jadi itu agamata, idi agama sellengnge, asukkureng nikmat. Istungenna jitu Yahudi Nasrani, iya kanja nattamai selleng, saba iyako tali bertahangngi koro kitabnaro, depa nasukku. Iya asukkurenna, lelepi lao kuri ajaranna ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba engka mui keterangan penjelasanna ko kitab Injilna, makkeda engka tu tau matu melo yutus, engka tu tau matu melo pole mero, yasengnge Ahmad, engka mija ko Al-Quran itu, "Wa id qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israila, inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat taurati wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Anja'ni ro sila, maka mopa ega penjelasan-penjelasan ko Al-Quran mengenai ro kitab-kitabna tau sebelum. Jadi, kita takkancini pola hidupna tau itu, narekko yalenni apa, bettuanna ada sukku tagi-tagini iyatu tauwe, yako yalengngi apatiroang, natakko yalengngi patunjuk atinna, Pak, iyami je pokok teppe'e ko linoe. Ya, yako dega teppe'na tauwe dega je gunana tuo. Maderri mi di ustaz, maderri ki seddi manenna paui, tapi engka toje ayat makkada, iyaro ayat e de nawedding disebbu-sebbu saba engka to tau lolongengngi apatiroang nasaba ipau iyaro ayat e. Jadi di ustaz itu dua bahayata. Siddi, paui ayat e. Namo iko natuju. Pangka to tu ayat ustaz. Ya. Den cocok itu ustaz ko tali umma'mi napatujui, napatujui, napatujui. Sekkeko, sekkeko. Assempajako, assempajako. Anu, idi engka to, iya tu ustaz, dua bahayana siddi. Paccalla pole ko Puang Allah Ta'ala natajeng. Dua, iyaro ko tu maccarama, mitauki singgungi tauwe. Pak, itu tu ceramah, Pak, melo dampeng, de naje tu maccarama ko ki Masjid Al Ansor, ijalankan meniro, anu, makkeda, fadzakir. Ya. Saya je de nalenga, biasa te kasi anu, pada ka penno ni kapa, jaji de nalenga, Pak, kuat ko Al Ansor. Woi, nak dempereng lo timur bulo. Malam ke-30, iya ceramai, Pak, tania jadwal, passille malam ke-30. Lo podai, Pak, ku adaku, jadi magai ro malam 30. Aja na telo. Ternyata pale, pappasillena ko Al Ansor, mau pak gitu, Pak. Masya Allah, luar biasa. Wa raditu lakumul Islama dinan. Napurio napurennu tu Puang Allah Ta'ala ya agamata. Jadi, iyatu ampai okko lino ye, napadicengi Puang Allah Ta'ala atutuanna to mateppe'e. Tabe, mupekko sussata idi to mateppe'e, manyamengngi ha? Manyamengngi, iya. Idi pabbere jama'e, tali manyameng tasedding, iya. Iya nengka tauwe mabbicara makkeda we manyameng-nyameng sedding pappineddikku je tu ko lino, Pak, itu tau makkokko dareke tu tumpare. Iya mutu ko engka tau magaga atuo-tuongnge, dipaje. Dipatubaja pada tau. Dareke tu tau, Pak. Pak, iyaro tau e, deni ale dareke tu, tau mateppe'na, Pak, tau mateppe'na mi ba Puang Allah Ta'ala penno ko tuo-tuongnge. Iya ko dega teppe'na tau ina tali kurang iya tu mo mega gaganna. Iya. Pak, iya moje tu tau mega gaganna mariolo mabbissa kedami tau ge ko to millau atau maga. Iya. Depa je namakanja tudangnge, mareppaka sapiseng aja jolo manu, manu, iya, mareppa. Engkaro oto e manre panue. Nappa jero 300 karung iduppa, engka mopa 2 hetto melo isangki dakku we. Dampeng-dampengi jolo, depa de dapi maccuri-curita. Di itu nasempa to maccurita. De napada di patite gare nikmat nalengi Puang Allah. Tenang itu. Iyana iya sugirette. Iyana ko bahagiatta tuo ko lino engka tu doata, engka doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Iyana iya hasanana lino he. Iya tona hasanana akhirat e, persekokna. Iya matu hasanana akhirat tu, insya Allah ko mopaki to salama matu mate. Pak, tu melo tama suruga, na iya risikona suruga to mate pa. Yo, di to mate. Iya. Apalagi melo dampeng apa idi macoa-coa itu bangsa naku ne, aleku na mala contoh. Aja na je na mega keterangetta. Ciddi mene tu yang ngoloi. Iya. Yo kuri tete laiti lokko tu bakingnge me masela-sela ni ha makkeda, ai, de tone akapana mito pa aturekku naro e. Iya. Dan inilah seninya hidup, indahnya hidup karena ada yang namanya mati. Ya. Aja je pak tano ko irampe amatengnge, ya. Tania jaya tu teko mate itu. Tania cilaka teko mate, ya. Aga kelanjutan hidup. Bahagian dari hidup. Mati itu bahagian dari yang hidup. Mati itu kebutuhan. Yasengnge kebutuhan, de nawedding de. Onro kanja'na itu tadanna agamata, malengngi prospek hidup, sarekkuammengngi rileski hidup. Wah, iya ku terangkangi pak nikmat-nikmatna tu Puang Allah Ta'ala nalengngi ena de je narulle bilang. Apalagi ko memang mo ayana makkeda, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Iyaro melo tu tapadecengi makkeda, "Wa ma bikum bi ni'matin faminallah." Iyaro nikmatna Puang Allah Ta'ala yinrengnge makkeda ega, de narulle bilang. Ayat nero de nawedding salah. Pada la tuhsuha, de narulle bilang nasaba de metto je gaga gatta, de magaga gatta. Mappammulaki okkoro rahimna tomatoa malebbita, ambo terancang, Puang Allah Ta'ala rancangi okkoro ilala tutu. Na iya ko ibandingkangi secara akal okko tisengnge tau itampu. De je gaga lala-lala te tu okkoro ilalang. Iya. Magi nengka juku, magi nengka buku, magi nengka kaddaro ulu, magi nengka mata, magi nengka duccili, inge, sumpa, perru. Yapo iyaro isaliweng mia, iyaro perru e nalanro Puang Allah Ta'ala leko-leko. Iya. Maka tu kan jadi perru ta tau lino e. Denamo na de gaga anre tu nasala perru e, tama maneng ko idi tu tau lino itu, Pak. Dena pada sapingi makkeda seribuan anre. Iya. Iya di, siampuleng ni manre lasse. Siampuleng ni manre rambutan. Iya. De, kanja'ni ero jalengko-jalengko'na perru te laleng, gattu-gattunna ero jantutta, Pak, paru-parutta ro, iya tabe. Siagani tana le ipake ero gagero. Iya. Na iya tu jantungnge maddumba ladde'i, lasa to. Lamba-lamba iyaro anunna, de naseimbang iyaro ni, lasa to. Jadi itu sengnge atuo-tuongnge nyameng je bawang iya seddu rasa-rasa nyameng ba iya. Engka ha sussa, tapi onrong lino makku memang je to masussa memang pa tu. Iya. To makkareso memang pa, turung memang pa puse e. Iya. Pak, okko pi suruga tu matu, nappa ki manyameng-nyameng tongeng, Pak, dena. Iya. Iya ko suruga, namo manre loka tau sittanre olina, nabbe lao monri, tali melo mopi. Iya. Tali melo mopi. Begitu ke rangsanganna iyaro agamata, idi manessana makkeda apa tiro madeceng, lalengnge loa lagi kibburu e, napodangngi Puang Allah Ta'ala, okko kibburu e, okko padang mahsyar, dan seterusnya. Cappa-cappa'na iyaro meki ipatama ko siddie onrong. Pole kegi je nengka werikkada makkoro, pole ko kitta e, pole ko Al-Qur'angnge. Tabe gare cedde, taulangi cedde anutta pikiratta lokko Ramadan. Pole kegi je ro parentae mappuasa, maga iyaro yasengnge mappuasa, balessoni Allah paretta ye. Hari Raya Idul Fitri kita lewati, masih suasana Lebaran, engka mopa to lao massiara-siara ko bolana murena sijinna. Ayat tomi itu. Jadi itu kedudukanna ya lo seri munri, tapappada-pada rongke ku boleh, oke ro lino. Yola tu yasengnge Ramadan, Pak, yola. Tania cerita ero yasengnge makkeda de to manre. Tania cerita ero makkeda de to minung. Engka ga pale yaseng de to maliwasa ko de to manre, engka ga pale yaseng de to madekka ko de to minung. Suleng, suleng, suleng yola. De nale akkalenna bangsa bara ero de, we. Engka biasa to maccurita pole Korea majjama makkeda, jaji de monre tu, aga ji yaseng Ramadan, maneng kaga mau makkor, nasa, we, iyana Ramadan ni uleng malebbi. De to manre, de to minung, mulle toha. Mabballe mi je kapang ade. Siaga tana makkoro siminggu dua minggu, de suleng. Naiya idi naseng ta 2 jam mi de to minung alkohol, de na nerulle kedo-kedo. De nerulle majjama. Ternyata iya Ramadan ni, tannia persoalan anre, tannia persoalan inung, tapi persoalan teppe. Teppe eje mewa tu, Pak, teppe iya ko tama teppe, Masya Allah, luar biasa. Iyana iya nikmat teppe ewe, nikmat kaminang pokok pole ri sininna nikmat e, napinrengnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Menjadi penentu. Na iya teppe iye, de na sembarang tau yaleng tabe, tata garis bawahi lale ko tujunna cedde iye. Maka de, iro pale iya napaddakkareng Puang Allah Ta'ala teppe. Termasuk lo na iya Allah lisuang lo masigi ewe. Barakka ro pale nalengnga. Pai teppai jama solo sumeng sama hat bendingeng kai balu, de na sese to sugi. Nappa le tampu appona, nalle memeng ni anu, teppe. Sisenna jaji teppai pasaleppang teppe. Iya teppe, Pak, de ni warisi tu. Innaka la tahdi man ahbabta, walakin nallaha yahdi man yasha'u, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Iye teguranna Puang Allah Ta'ala paling malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna tali naddareke-reke kasi umurina. Iye amure cicemmoki bawang makkeda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amurena Nabitta. Kaga paliasa macai amure pada rone nambo ero. Esso wenni kasi batena perjuangkan ale malebbi. Ampe itu Nabitta je dega to matteru-teruri wettunna okko Makkah saat-saat sulit kehidupan Islam. Nasaba engka amurena, amurena nita tauwe. Itu kong kamureta, ibarat makkeda ki pangka, yarega malong agagana nattangari tauwe. Aja mani ro anurina tu, Pak anu. Aja mucoba-cobai. Napenyo-penyo ku tu amurina iyaro anu. De nanu, meloni mate amurina Nabitta. Tabe, Pak, de lo ulangi cedde okkoro risalana tentang perjalanan hidayah ini, supaya melo ijello-jello ale makkeda, sukku tagi-tagi je ro pole Puang Allah Ta'ala, napadicengika iya selama iya esso wenni aruweng, tapi maderri mopa mangalu, maderri mopa maddareke, maderri mopa marasa kurang, maderri mopa mannanna, salaka lo pare, lo nanna lakkekku. Wih, cak, masih lebba je lakkekku, kutappa mananna ka aku depureng, umpamanya, sesa. Ina nakkoro kumai, kumi rumah kabela. Oh, aku mettu je tu makkunrai, Pak, melo. Tapi hati-hati ki di aroni, Pak, engka tu pesanna Nabitta, "Khairukum li ahli, khairukum li ahli, wa ana khairul li ahlihi." Ya. Namope ko sumpe'na makkunrai, Pak, tapojiwi. Mope ko sussana makkunrai, appidecengi, pasapole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, ya. Sikanja-kanja'na tau mappideceng okko ahlinna, dega cau ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naiya Nabitta ekka 11wi nikah. Setiap genna i lima nacerai kata siddi, eppa makkunrai nahadapi, maka taseddi ko eppa makkunrai. Tabayangkan ni di indo anakta ko boleh ciddi teppe'mi. Iya. Ciddi teppe'mi tapi, ai, addareke-rekeki nataro bici-bici paeganna. Nah, wa ana khairul, iya kaminang madeceng. Itu ku Departemen Agama naperpanjang siro yasengnge pernikahan masa muda. Nasaba nalisui metui Depak, iyaro tau melo massarang. Melo kasi, iya maneng ro akibatna makkeda makurang bimbingangngi appedeceng, wedding mopa je padecengi, wedding mopa je padecengi, tappa nalani cara-carena natottongi lisu lao ko bolana ando'na. De ulle, de ulle, de ulle. Dan ini adalah bagian perjalanan kita umat Islam, bahwa memperbaiki keluarga itu adalah berkewajiban kita sebagai seorang pemimpin, ya. Biasa ro gurutta, ku mappura mappakawing, makkeda, "Ini surat nikahmu jangan sampai engkau bawa ke pengadilan agama." Maksudna ro, leipaseng memenni ku botting perue, aja maccapa-capa je okko tu macigau, aja namutiwi ye surat keterangan pernikahan lao ko Departemen Agama untuk massarang, ya. Jamaah salat subuh yang sama hadir. Iyaro nikmat itu nalengi Puang Allah Ta'ala, nasaba taroni bacangi ayat kapere, taccedde-cedde. Iyatu tau kapere e, ko tuoi tauwe na degaga petunjuk yalengi, Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Iya to mabbokoe atinna, deni bimbing atinna pole tabe, Pak, bimbing apa iyahe. Rahma pa de tulle ku idi mi. Aja takada idi. Tau nite Nabi Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab, Abu Jahal. Dini aleng apa tirong. Nanita je ale malebbina Nabitta maka kanja ye, ampena maka kessi, taunna maka garetta, pusa'na maka wangi. De na bermegah-megahan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lo moto pasai jokka-jokka, de na sakral-sakralkan itu, Pak. Itu di bahayata tau linoe, maderri engka tau ikultuskan. Kan nacecca Nabitta, aja mo je, aja mo mutojo ko engka ka tama, biasa-biasa. Iyami basa lengetta iya suro ka iya. Iko tania ko nabi, iya. Biasa-biasa mi, sederhana sekali kehidupannya Rasulullah sallam. Kejujurannya, akhlaknya, digelar Al-Amin, Rasulullah sallam, dermawannya, ye, malabo tu ale malebbina Nabitta Muhammad sallam, ye. Biasa engka tau mammusu pole makkedae, "Kegi je pele atawaku ye anu mattuntu kasi ko Nabitta," makkeda, "Kegi je pele atawaku na pole mutokka mammusu e." Makkeda Nabitta, "Engka re anu bembe mala siperes bulu e." Ala manenni ero. Asabbarakenna Nabitta marepe tu engkalinga makkeda ale patadangi irung unta, ye. Suju kasi Nabitta, pole toni ero tau de mappanolo patunjuk. Ye di de to nakkoro keadaatta, ye. Amurena Nabitta belai, ye, iyanaro na doa waseng makkeda, de mulle malengngi patunjuk tau ahbabta, tau maladde mupoji. Ye. Pak, betul-betul itu amurena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perjuangannya, dan dia Bani Quraisy, arung, appang arung matase. Tu bene, alena Bani Hashim, Nabitta narekengnge. Kemudian, deni aleng apa tiro pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ko dapina ya makkeda, "Innallaha yahdi man yasha'u." Ya koro perlu le padicing laju pangkalangero. Sesungguhnya dialah Allah memberi petunjuk orang yang dikehendaki. Berarti kita ini orang yang dipilih oleh Allah, hidup sukses di dunia dan nanti juga di akhirat kita dipersiapkan kehidupan yang lebih baik daripada sekarang. Wa huwa a'lamu, alena Puang Allah Ta'ala lebih missengngi tau lolongengngi apatiroang. Hakna Puang Allah Ta'ala. Tania hakna Pak Ustadz, tania hakna Pak Kiai, tania hakna Nabi, itu Nabi penyampai risalah to saja, sampai di situ batasnya. Dia tidak bisa memberi hidayah, tidak bisa memberi petunjuk. Tabe, titagiri di aleta, kenroki monro, ko Rappeng. Siagani ettana pallawangenna Nabi Muhammad Rasul sallam sibawa idi, 1445 taung Hijriah. Belana Rappeng, Mekah sibawa Madinah. Taniaki keturunan bangsawan Nabi. Tapi nabimbingi atitta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu waramparatta, maccumi itu waramparang. Muji tu de namateppe te engka to waramparanna. Mu de namateppe te engka matoa tutuwana, engka bolana, engka galunna, engka dare'na. Bahkan sugi pije na idi, mega pi agaganna, iya. Tapi ku deni ele tau apa tu patunjuk, Pak, aja tataja deceng, de gaga deceng ko tu sikali cemmu. Engka lalo hayaseng benena Nabi Nuh alaihissalam, benena, bene Nabi topi. Yapa tu amurena Nabitta, amurena, yapa benena engka pale cekka cawe-cawe, de nasempa lolongeng apatiroang, jamaah. Yang menjadikan kita tenang berkah keimanan kita ini. Ya. Maccumi tu waramparang mabbarakka. Iyatu mateppe'e, ya dampeng dosana. Pada di riwayat ubaca makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum." Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu ayat tali sideppe ketakwaangnge amanu. Pada dini ro bua-buana yasengnge mappuasa makkeda, iyatu to mappuasa amanu dasarna, de nakkeda, "Ya ayuhan nasu kutiba alaikumus siyam." De nulle tau iya ko tannia teppe bawa yasengnge puasa, de nulle namo pekko loppona, iya. Mappella-pella, iya. Nasaba iya mettomi ro teppe'e berjuang untuk melawan segala bentuk larangan-larangan puasa dan perintah-perintah. Maka hukum perintah dari Allah, apa itu larangan atau perintah, selalu berasaskan amanu. Nasaba de nulle pigau parenta polewe tauwe ri Puang Allah Ta'ala, ko de nakkatenni jolo teppe'e. Naiya teppe'e appunnanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya idi alhamdulillah napatepperiki Puang Allah Ta'ala, beneta to mateppe, anakta alhamdulillah to mateppe, engka mato accino-cinongetta, engka bolata, engka dalle kendaraan minimal motoro, sepeda, engka dalle oto, to madisi-disi, sehat-sehat. Iyanaro yaseng nikmat hidup, atuo-tuo kaminang makanja. Ampe itu to mateppe, santai mi tu, santai mi. Aga mi talinna taja, pakkupi mate ye. Magi ko mate, massennang-sennang. Iya ko lino maderri mopi masussa-sussa. Pak mega ladda tu persoalanna lino tu. Sussa wedding jaji pole ku idi, wedding jaji pole ku beneta, pole waramparatta, pole ri wija-wijatta. Anro masumpe lino. Jadi selalu rindu hari depan. Mana maksud hari depan? Hari akhirat. Iyaro puasa aga nabentukki mancaji tau takwa. Bayangkan itu seng ibadah puasa jamaah salat subuh yang sama hadir. Kita ini mengarungi kehidupan sesudah Ramadan dengan predikat Idul Fitri. Id artinya kembali, Fitri suci. Kita dilatih lapar. Kita dilatih jujur. Jujur ladda tette pak ko mappuasa itu jujur ya. Ampe tu Ramadan de nacica mi sikama lino, tali melo lisu. Iyaro tau depa najujur suri mappuasa. Iyana pura mappuasa tau itu pak jujur tu. Ya. Aja takkeda nala agagatta anu haram melo nala. Demi mana namelo na pura mappuasa. Sedangkan anu halalae wettunna Ramadan nanrena, inungenna, liwasenna, dekkana, narasakang. Na rumusna yaseng liwaseng ko tu manre messoki. Anunna de nanre, engka mui. Iyaro na nanre purai sesa manre subuh. Setengahna 11 wae, bempi je magalingking iyaro wettanna. Dan itu adalah semua bentuk wujud pengabdian kita kepada Allah, cintanya Allah kepada kita. Jujur, disiplin, de nawedding buka setengahna enneng. Tette anna topi ha. Sabbaraki, tuluski, ikhlaski, ya. Redaki, sulo berjalan ya rugagai, Pak. Dan bukan perwakilan rumah. Ya ko lima tau ko tu boleh, lima tau tau manu. Akkeda, iko idi na cedde mbo jolo limangesso, inappa idi sindo limangesso. De nakkoro agamata. Begitu tuntutan kepribadian, bagaimana orang terbentuk seorang yang bertakwa. Magi ro takwa sininna tu parenta larangengnge, ko larangeng cappa'na isalai takwa to cappa'na. Yakko parenta ipigau takwa to cappa'na. Salah satu di antaranya puasa. Juga kurban begitu. Innallaha, sesungguhnya Allah tidak, ya, di surah ke-22 itu, sesungguhnya Allah itu tidak butuh darah, tidak butuh daging juga. Melainkan Dia mau melihat ketakwaannya orang. Melo inaita Puang Allah Ta'ala makkeda, kinro gangka'na iye yale dalle ko Puang Allah Ta'ala, nulle moga makkarobae matu. Anu si ye, karoba si matu ko insyaallah, ya. Ko akkalenna te mena pake tu de nulle makkarobae, Pak. Iyaro narekeng ellinna dagingnge. Ko to melli daging, makkarobaki 2,5 juta, 20 to kilo. Yako makkarobai tauwe, aserami kilo iyatu tawata, mo iyatu talettui tauwe 6 kilo, 2 mi kilo tawata, 3 kilo tawata. Lari pikiranna de aje, nasiangka die ko makku, iyanaro yaseng kurban. Makkaroba tauwe. Jamaah salat subuh yang sama hadir. Iyaro siaga eganna akkasiwiangeng nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengkap, komplit, yang tidak bertentangan dengan pikirannya manusia, nalurinya, keadaannya, dan biasa lakukan. Pak, itu nikmat makaega jamaah salat subuh yang sama hadir, di bawah taruhanna. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Iya tujuatta tuwo ko linona Puang Allah Ta'ala yang serba lengkap ini, degaga katana Puang Allah Ta'ala, iya naba musompa. Ampai itu ke surah Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," itu kepemilikan seorang hamba sekaligus juga kepemilikan Allah. Dua tu idi yakkatenni siakkamasseke Puang Allah Ta'ala ko surah Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka." Okko itu monro puncakna akkasiwiangnge jamaah salat subuh sama hadir. Okkoki, Pak, iya tau itu mega de nokko Puang Allah Ta'ala massompa. Assompang iya tu ko engka yonri maddennuang polena dalle'e saliwenna Puang Allah Ta'ala. Iya cedde melo ti pattengnga-tengnga cedde iyaro kerusakan keyakinan, Pak, tali maderri sanrimui naseng de okko mukka je puakku. Magi ero na wallimu nengka je mparakai koro bucu-bucu ridi yolo, lengka-lengka maneng koro selara lepisna aganna, sandala japanna aganna ko mai. Anak wallikku naseng, iyanatu tali wonroi maddarari bare masempo-sempo dalle, salah itu. Iyaro tujuanna ro perjalanan kehidupan agama iye. Laisalai maneng iyaro bentuk-bentuk. Iya je persoalanna ko aga silulu i koro cedde keyakinanna te makkeda de okko mukka je puangnge. Maje nengka le paruru maneng agaga lao galungnge makkoro, open cup engkani aju, engkani pamuttu, engkani bembe, bora-bora to. Jadi, tumillo mappanre galung. Hati-hati ki koro tujunna. Melo dampeng apa? Iyako jamaahna je tu Al Ansor, matteru purani. Iulang-ulangi mi ero gageng kamma mopa to ko mero saliweng pigau e, ditto suru ya je paja lao pau tomi ha. Iya kuttiapi aja na jolo na paja melopi. Iya. Melopi. Pak, iya di ustaz te de tu ga kasi cedde-cedde maka di benci-benci tene po agaga de. Pak, iya tu lasata tu di ustaz e talina kennata sasarang. Iya si nasinggung. Nissa toja kadang kana walikku ero Pak Ustaz ya si. De lo wisseng itu, na de je tu mabbali bola. Tau mabela je pole kue. Tapi kongka tu tabolai, idi tu natuju, idi tu aja na tamacai, Pak. Nissa si tau itu mustu. Aja na tale si jale ta makko-makko mukki. Tania kamani ba makkeda ipattalinga apa tiroang. Pak, itu tangi tau musyrik, makkeda ti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bettuanna ada tau tojo to sempajanna. Engka to kefiat-kefiat khusus. Bahkan mappasawa ko engka meno laowi. Anu je lucu-lucu ro gage, Pak. Jolo naso pasawa anak wali, nakatanini bucokna kurusunna mako. Iya ko purani mangujung katoni oto tali mappipi-pipi. Nak wali milorong mo gaje lo Sengkang e, meka jo lo Sengkang je e. Magi je. Iya matu alena mato pakedo-kedo ro sunna bucok e makkeda, "Eh, kedo-kedo ni nelorang nak." Pak, la haula wala quwata illa billah. De je ga dayani tu Pak anu makin ero diga kemampuanna kasi iya. Manu tomi ha tasselle tomi ero keyakinanna neneta riolo kuidi. Iyanaro mawatang lega. Iyaro gunata tali melo mappalettu ceramah. Oh iya di ustaz itu Pak, nappa ki natelepon ta to tasselenna. Dua la saloppote di ustaz e. Tiaki singgungi tauwe. Naiya tau icaramai tu, Pak, malo masakka, Pak, dissengenni tu, sange tau icaramai, Pak. Aga ega ustaz newa interaktif. Iya. Madupa-dupa tau pole ko Al Ansor iya mega ladde ustaz ta pole. Yang kedua, engka to anu, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayat si ayat. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, tangkalingi. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, ayat teppe siro. Aja tapaui ko de tisseng pigau'i. Kabura maqtan indallah, surah Sad ayat 2. Kabura maqtan indallah an taquluna ma la taf'alun. Nacecca ladde Puang Allah Ta'ala, nagelli ladde Puang Allah Ta'ala, macai ladde Puang Allah Ta'ala lao ri sesena tau macceppaui, de nisseng pigau'i. Niga iyaro? Pak Ustaz. Iya narekeng kasi le jemmu ko raya ero. Iya. Pak, itu seng je maccarama, Pak, malemma mi. Iya. Magampang mi tu seng maccarama. Iya to manenna makkoe, tu maccarama na tu senna. Tapi jamanna je itu ceramah maka watang. Iya. Ayat ero, Pak, ero dondoro kidi ko ayat kabura maqtan inda nacecca. Tania tau linoe pacecca. Coba iya moro tau ceramai pacecca. To makkedai, de to to mitta ladde mana monro kuriase mimbar tojo. Iya ko tonnono matu to majjama-jama. Ya lala siatinna. Ah, na makanja mo naseng Pak Ustaz Unai. Makanja naseng. Tapi ko Puang Allah Ta'ala pacecca kenro ki melo maddakka. Na linona Puang Allah Ta'ala yonri. Loki Palu, linona to Puang Allah Ta'ala. Loki komero de gaga sawaji. Nah, okkuro persoalanna di ustaz te, iya. Mabela topa bolata. Idi topa lowi tauwe. Tauwe tudangi matinro-tinro, tudang manyameng-nyamana maringkalinga. Itu pene calla matu, Pak, tania to alena maccarama. Ye napigau'i pale, de napigau'i alena mani. Hakna iyatu. Idi ustaz te, tottojo topa. Manenna topi. Icalla topi ko Puang Allah Taala ko sala-salai. Nacacca topi ummae. Pak, deje pa sangadini macai ladde tau iyatu ko iyani anunna makkeda, aja na je mulo mappanre galung, aja na lengi penganro lompo na rijanrappeng, lengi penganro lompo na kero. Alena meto bage-bage Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappanre lompo ki je naseng Pak Ustaz e, mappanre galung. Iyatu galungnge, Pak, ko to mappanre galung, wirinna i lautan na i wattang. Engkani koro beppero le anu, jompo-jompo, lana-lana, suwella, konde-konde. Akko tu napake te mappanre galung. Tapi biasa koro tellungesso lalo ka bali galukku, engka miji aga de. Ai, nulle naceccani galungnge ye, beppa makkenge, nulle beppa-beppa modern na melo nanre bangsana rekki bangke to, bangsana tahu isi, bangsana pisang moleng, Pak, talingkami ero gaga de nakedo. Makkoro keadaanna tauwe tu, Pak, narekko de napaham. Ampe itu paham, pappahangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iyako le timbang itu gagae, matana itimbanganna itu kalimat la ilaha illallah, nalino lolo lise. Siaga kira-kira tanana iya tanae majjuta-juta hektar we. Matana, maksudnya kalimat berilah itu jauh lebih hebat. Engka tunna sempajang tapigau. Makkeda Nabi Muhammad sallam, "Rakaatani qoblal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Di antara keutamaannya seluruh salat, tidak ada salat sunat yang disebut sebelum duhur, sesudah duhur, sesudah asar, kecuali salat sebelum subuh lebih utama dunia, lebih utama dua rakaat itu salat subuh tadi daripada dunia ini beserta isinya. Ya, waktu anu na kapang ero, Pak, istirahat nih. Ya. Jazakallah khair. Terima kasih banyak kesempatan yang terbaik. Mudah-mudahan insya Allah umur yang Allah berikan kepada kita, kita tutup dengan husnul khotimah. Angillauki ko Puang Allah Ta'ala, iya di atai tu to mangillau. Illau pa yempa je tu agamae, iya illau pa ye tu adecengnge. Allahumma inna nas'aluka husnul khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah wakhtim lana bil khairat. Ya Allah, talengnga kasi cappa umuru madeceng, puraka massempajang umate, puraki battau to mate, mazzikiriki na to mate, mangaji-ngajiki to rebba to mate, wa na'udzubika min su'il khotimah, millau alinrunga ridi paccappa umuru majae. Wakhtim lana bil khairat, tatutui kasiang ajjalekku Puang umuruku ri lalenna mappigauka anu madeceng. Aga yaseng kita berada dalam keadaan muslim, bertakwa kepada Allah, memelihara nilai-nilai Ramadan, mulai dari bulan Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, Safar, dan perbanyak doa kita meminta semoga umur kita masih mendapatkan bulan Ramadan. Kesan-kesan Ramadan kita tidak bisa melupakannya. Ya. Denrulle tu, Pak, bahasakan ero seng Ramadan, Pak. Begitu indahnya Ramadan. Ada buka puasa, ada makan sahur, ada salat malam, ada salat tarwih. Indahnya kebersamaan berbuka. Tidak ada yang menandakan bahwa saya ini kepala desa, saya buka jam 4. Sama-sama kita duduk bersama membaca basmalah untuk berbuka. Begitu indahnya kebersamaan dalam bulan Ramadan. Tidak ada malam Lailatul Qadri di bulan-bulan yang lain kecuali pada bulan Ramadan. Barakallah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.